ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe loona za chisankho la meki lati ndi lokhutira ndi unyinji wa anthu omwe ukulembetsa mkaundula wa voti mu gawo loyamba la kalembera wa chisankho cha chaka cha mawa. Apolisi amanga mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati powaganizira kuti amakonza kupalamula mlandu waukulu. Ndipo bungwe la Copyright Society of Malawi kusoma lagawa ndalama pafupifupi 1 billion kwacha kwa anthu aluso mdziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe loona za chisankho la meki lati ndi lokhutira ndi momwe anthu akupitira kukalembetsa mkaundula wa voti mu gawo loyamba la kalembera wa chisankho yemwe akuchitika m'maboma ena a mdziko muno. Wapampando wa bungwe la MEC a Nkhani wayankhula izi m'boma la Dedza pomwe amayendera malo omwe mukuchitika kalembera wa chisankho. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Nkhani anayendera malo akalembera wa chisankho kudetsa monga Linthipe Primary School, mpato wa Milonde, Uswe ndi umbwi mwa ena pofuna kuona momwe ntchitoyi ikuyendera. Polankhula atamaliza kuyendera malowa, Justice Nkhani anati chiwerengero cha anthu omwe akupita kukalembetsa malo akalembera chikunka chikukwera. Iwo anati m'malo ena mukumapita anthu ochuluka kotero bungwe lawo laonjezera anthu omwe akugwira ntchitoyi komanso zipangizo zina. Takhala ndi masenta ena kuti kula anthu ambiri tinayenera motero kuti tionjezere maoperators foti mu plan yathu timatumiza maoperator awiri, koma chifukwa choti manambala achuluka kuti anthu asakhale panzere nthawi yayitali taonjezera maoperators kuti tithe kuwathandizira anthu mwansanga. Mlembi wamkulu wa bungwe loona za kalembera la National Registration Bureau Amphatso Sambo atayika kugwira ntchito ku bungwe lawo malo onse momwe mukuchitika kalembera kuti azithandizira ngati papezeka vuto lililonse lokhudza ziphaso za unzika. Pali panopa tikuchita tikuvomereza munthu aliyense amene analembetsa pa center pomwepo. Soyenza kuti munthu wina sangabwere oti si Malawi oti sanalembetse kuti akwanitse kulembetsa mavoti. Ndi ntchito yabwino kwambiri kuti tikugwira limodzi ndi ameki komanso tiwathandizira ameki kuti kalembera ameneyu ayende. Gawo loyamba la kalembera wa chisankho linayamba pa 21 Oktoba ndipo lilekeza pa 3 Novemba. Chitipa, Karonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Nchisi, Dedza, Salima, Mashinga ndi Chiladzulu ndi ena mwa maboma omwe kukuchitika kalembera wa gawo loyambali. Olive Phiri, MBC, Dedza. Ofesi yomva madandaulo a anthu ya Ombudsman yayamikira komiti yoona za malamulo ya Legal Affairs ku nyumba ya malamulo pothandiza ofesi kuti anthu achepetse kunyozera zigamulo zawo. Mkulu wa ofesi a Grace Malela anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakumana ndi komiti pamodzi ndi bungwe la Democracy Works Foundation pofuna kuwunikira mmene zigamulo za Ombudsman zikuyendera. Yamikani Makanga walemba ripoti. Mkulu womva madandaulo a anthu Ombudsman a Grace Malela ati kuyambira chaka cha 2023 pomwe anakonza lamulo loyendetsera ntchito za ofesi, unduna wa zaumoyo wakwanitsa kumvera ndi kuchita zigamulo 89 mwa 100 zilizonse zomwe ofesi yapereka. Iwo ati ngakhale izi zili chonchi, maunduna ena, nthambi za boma ndi makampani ena akunyozera zigamulozi. Komiti imeneyi inatithandiza kwambiri chaka chathachi kuonetsetsa kuti lamulo la Ombudsman alisakatulanso ku Parliament, ndipo kuli bill imene imakonza zina ndi zina mu lamulo lathu imene timati Ombudsman Amendment Bill. Lamulo limene lija linadutsa mwakanthawi kochepa ku cabinet komanso ku Parliament. Tikunena pano tili ndi lamulo la nyuwani kupyolera mu support ya ku Parliament. Tikuona kuti zinthu zikusintha ndipo zipitirira kusintha. Nkhani yonena kuti zigamulo za kwa Ombudsman anthu amazinyalanyaza samazigwiritsa ntchito idzipitirira kunka ikuchepa. Mkulu wa bungwe la Democracy Works Foundation Augustine Magolowondo anatsindika kufunika kwa komiti ponena kuti ikuthandizira kuti zigamulo za ofesi ya Ombudsman zizitsatidwa. Ofesi imene ya Ombudsman imagwira ntchito kwambiri poteteza kwambiri za chilungamo ndi ufulu wa anthu amene kuti kawiri
alibe kuthekera kuti akhoza kukhala nawo kulongosola zimene zalakwika. Ngati pali kugwirizana kumeneko pakati pa nyumba ya malamulo maka komiti imene ya zachilungamo legal affairs ndi office ya ombudsman, ndi kuti ntchito zake za ombudsman zikhala zoti zipita patsogolo. Pakadali pano wapampando wa komiti yoona za malamulo apita dimba alonjeza kuti nyumba ya malamulo ipitiriza kuthandiza ofesi kuti anthu asamanyozere zigamulo zake. Adimba apempha atola nkhani ndi nyumba zowulutsa mawu kuti zigwire ntchito limodzi ndi komitiyi chifukwa mu umodzi muli mphamvu zothandizira kuonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika. Ndipo ndikhoza kunena pano monyadira kunena kuti pamene tagwira nawo manja ndikuonetsetsa kuti tiwatsatire ma MDAs maunduna osiyana-siyana kuti atsatire zimene ombudsman anena. Ma ministers ambiri maunduna ambiri abwera poyera ndikuonetsetsa kuti zigamulo zija azitsatire ndipo ndi okondwera. Ntchito imene komitiyi inagwira pothandizira kusintha lamulo limene ofesi imagwiritsa ntchito yapereka mphamvu ku ofesi kuti izitha kupanga zigamulo zambiri. Komitiyi yakhala ikuthandizira ofesi kuti zigamulo zake zizitsatidwa mosavuta. Yemekani Makanga, MBC Lilongwe. Mlembi wamkulu wa chipani cha United Transformation Movement UTM Patricia Kaliati wagona mchitokosi cha polisi atamangidwa dzulo. Pakadali pano ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno apita kalaya wafotokoza kuti apolisi afotokoza posachedwapa zifukwa zomwe amangira Kaliati. Boma lalangiza mafumu mdziko muno kuti adzitumikira anthu awo mosakondera komanso kugawa zinthu mokomera anthu onse kuti chitukuko chipite patsogolo. Nduna ya maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe Richard Chimwendo Banda anena izi mboma la Nchewu pokweza mfumu Ganya ndi Champiti kukhala mafumu aakulu. Austin Fukula walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Poyankhula pamwambowu Achimwendo Banda anapereka chitsanzo cha mfumu yayikulu Champiti yomwe yatumikira mokhulupirika kuyambira mmene inalowa ufumu pa mpando wa sub-TA mchaka cha 1985. Mfumuyi inakhala TA mchaka cha 1995. Ndunayi inati pomwe boma likugawa chimanga kwa manja omwe alibe chakudya, mafumu aonetsetse kuti sakukondera posankha anthu olandira. Mafumu angodzipereka ongofunika kuti ifenso ngati anthu tiwamvere tiwapatse support kuti chilungamo chichitike. Komanso boma mukudziwa kuti munyengo inoyo imene timakhala ndi chakudya chochepa mdziko timatenganso chakudya kumagawa pang'ono kuti tichepetse ululu wa njala. Mafumu tikuwapempha kuti akhale patsogolo kuti njalayi ichepe chifukwa kupanda mafumu ndiye kuti sizingayende. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona maboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe Owen Jomanika anakaveka ufumu Anjolomole komanso Masasa boma lomwe lila Nchewu kukhala mafumu akulu. Ajomanika apempha mafumu akuti mmene boma lawo kweza pa udindowu akhale achitsanzo pomwe pakuveka mbiri zoti mafumu ena akumakhala moyo osalabadira zofuna za anthu awo. Alipo ena amene sakuchita bwino, amene anthu ena akumadandaula anthu awo. Mpeza kuti kamulandu pang'ono abweretsa mbuziyo, pang'ono ilipira mno. Nje kuti anthu pena pake akuphinjika, komanso kuonetsa chidwi pa chitukuko chakudera. Tikunena kuti ndi mphamvu kwa anthu decentralization. Kutereko ma ADC aja mukafufuza malamulo amene amayang'anira ndi mfumu, ndi TA. Ku council kuteko full council mfumu TA ndi member wa ku full council. Ntchito yawo kuonetsa chitukuko chipatsoko. Alipo ena ma councils amangojomba. Inkosi ya Makosi Gomani 5 yayamikira boma kamba kokweza mafumu anayi a Champiti, Aganya, Anjolomole ndi Amasasa kukhala mafumu akulu. Apitirize kukhala mafumu abwino, mafumu achikondi, mafumu olimbikitsa anthu awo kugwira ntchito komanso ogawa nkupereka uthenga oyenera pa nthawi yakenso. Ncholinga kuti anthu awo azikhala odziwa zonse zimene zochitika m'madera mwawo ndi dziko mwawo komanso kuwalimbikitsa umodzi ndi chikondi. Faka kuti anthu akakhala okondana umodzi wabwino wamphamvu adani amasowa polowera komanso chitukuko chimayenda bwino. Mtsogoleri wa dziko lino anakweza mafumu anayiwa mwezi wa April chaka chino kamba kuti mfumu yayikulu ya Maseko Ngoni Inkosi Gomani 5 anavomereza mayina awo pa udindowu. Kumbukirani kuti nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo maono muli ndine Aida Chiwaya. Tentonenso mitu yake.
bungwe loona za chisankho la meki lati ndi lokhutira ndi unyinji wa anthu omwe ukulembetsa mkaundula wa voti mu gawo loyamba la kalembera wa chisankho cha chaka cha mawa. Apolisi amanga mulembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Galiati powaganizira kuti amakonza kupalamula mulandu waukulu. Ndipo bungwe la Copyright Society of Malawi kusoma lagawa ndalama pafupifupi 1 billion kwacha kwa anthu aluso mdziko muno. Nkhani zathu zikupitilira. Bungwe la Copyright Society of Malawi kusoma lapereka ndalama pafupifupi 1 billion kwacha kwa anthu aluso mdziko muno. Ndalamazi ndi zomwe amazitolera anthu akamagwiritsa ntchito zipangizo zamakono zofalitsira mauthenga. Polankhula kumwambowu nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ati boma ndi lodzipereka potukula zaluso ndi msangulutso mdziko muno. Beatrice Mwabe wadza ndi ripoti. Akankoyamba kuti bungwe la kusoma lipereke ndalama zochuluka chonchi kwa anthu aluso mdziko muno. Anthu aluso ochuluka alandira ndalamazi m'magawo azolembalemba, makanema ngakhalenso kuyimba. Mawu ake pamwambowu nduna ya zachikhalidwe a Richard Chimwendo Banda ati gawo lakhala likuthandiza kupezetsa ntchito anthu mdziko muno komanso kusangalatsa anthu, koma lakhala lisakulandira chithandizo chokwanira. Iwo ati ndiokondwa kuti zinthu zikusintha, ndipo ati boma lionetsetsa kuti lakonza zomangamanga zomwe azaluso amagwiritsa ntchito, komanso kuonetsetsa kuti lamulo lokhudza gawo la zaluso akuligwiritsa ntchito. Iwo ayamikira mmene bungwe la kusoma likugwirira ntchito zake, poti ati zikuthandiza kuti gawoli litukuke. Chachikulu kwambiri ndi lamulo limene takhazikitsa ku parliament lija limene lithandizire kwambiri kuti chaka ndi chaka boma lidzipereka ndalama ku nthambi yoona zaluso mdziko muno. Pamene budget ichidutsa wa parliament ndio tikuzikhala ndalama zimene zizibwera zothandizira aluso. Komanso boma lomweli laonetsetsa kuti livomereze mapulani okuza Blantyre Cultural Center, ntchito imene likale mkati koma kuyonjezera kuti ithe bwino. Kulilongwe kunonso boma lamakuyika ndalama kuti tikhale ni malo atsopano aluso amene athandize kuti aluso akhale ni malo awo. Ndalama zamba kupezeka andi ndiokondwa chifukwa cha chimenechi. Mawu ake opampando wa bungwe la kusoma Mbusa Chimwemwe Mhango wati bungwe lilionetsetsa kuti likuchita zinthu mwachilungamo, poonetsetsa kuti oyenera kulandira ndalamazi adzilandira malinga ndi momwe agwirira ntchito. Choyamba tikuyamika chifukwa boma kupyolera ku parliament kuti adavomereza kuti tikhoza kumatolera ndalama zimenezi ku MRA kuja ndi kugawa kwa anthu amene ali oyenera, ndipo zikutheka ndithu palibe china chilichonse chimene chikulephereka, kusonyeza kuti ngakhale boma layikapo mtima kuti anthu azaluso apeze zimene iwowo ayenera kupeza mu nthawi yake. Ndife onyadira kwambiri, ndoyamika kwambiri chifukwa ngati mmene nanena kale izizi zikuchitika kunoko ku Malawi koma mayiko ena sizikuchitika. Ndi boma lathu tilinyadire, komanso ofesi yathu tilinyadire pa luso limene layika kwambiri kuti anthu oyimba ndi azaluso ena onse asamavutike mdziko muno. Yamikani Chikwawe yemwe amadziwika kuti Saint ndi oyimba yemwe alandira ndalama zochuluka. Saint wati ichi ndi chilimbikiso yachikulu kwa anthu aluso mdziko muno. Ndikozana ndi chilimbikiso kwambiri chifukwa chonena kuti mukudziwa ine kuti ine ndi mnyamata amene mayimba nyimbo zimati za abani za chinyamata. Izi zikungonetsa kuti nyimbo za chinyamata ndi zimene zili patsogolo kupita chisogolo, kupititsa chisogolo industry yathu ya music. Chifukwa chonena kuti mbuyo muzimakhala bezovuta kuti achinyamata tichitebe kukhala ndi khutu la anthu akuluakulu ana kuti atimvere. Panopa izi nchilimbikitso kwambiri ziti katswiri oyimba nyimbo za chamba cha reggae Winston Rodney yemwe amadziwika kwambiri kuti Burning Spear wafika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe. Oyimbayo akuyembekezeka kuimba pa bwalo la Sivo mu mzindawu pomwe akumaliza ulendo wake wa maiko amuno mu Africa. Pomwe woka anali konko ndipo akupereka chithunzi cha momwe zinthu zinalili pomwe katswiriyu amafika mdziko muno. Chimwemwe chokhachoka pano pabwalo la ndege la Kamuzu International pamene anthu akusangalala kuti katswiri oyimba nyimbo za chamba cha reggae amene dzina lake ndi Winston Rodney koma amadziwika kwambiri kuti Burning Spear wafika mdziko muno kudzera ndithu pabwalo limeneli. Inali anthu osiyanasiyana kumulandira akatswiri oyimba nyimbo za chamba cha reggae kuphatikizapo akuluakulu kuchokera ku chipembedzo cha Rastafarian chimene
anatsogolera ndi mkulu wawo Fred Mwanamanga amene ali mkulu wa nyumba imene amati Nyabinge House kuja kukawale. Nalinso anthu osiyanasiyana amene ali nditu pamwambo umenewu kusangalala kuti mkuluyu akuwafika Malawi muno atayimba maiko osiyanasiyana, wayimba ku Kenya, wayimba ku South Africa, wayimba ku Zambia, komanso wayimbaso ku Zimbabwe. Kodi uku ndikutha kwa ulendo wake mayimbidwe? Akutero kuti ayi, akuti iyeyo sangakhale kutali ndi zoyimbayimba kamba kuti iyeyo ndi kuyimba kumene. Pamwambo omulandira boma linaganiza kuti limpase ulemu wapaderadera, ndipo popherezera zimenezizi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino Chuma Lewis pa nkhani za luso anali komweko ndipo anali ni mawu kuti ayankhule. Ben experience amulandira bwino ngati aku State House, President athu Dr. Jaguera ndi munthu amene apanga support arts and culture in Malawi. Ndiye kuona status ya Ben experience imene wapanga all these years anachiona choyenera kuti timpatse VIP treatment ku Malawi konoko. Ndiye kulandiridwa ali manja mwa State House kufika mpaka na kunyamuka. Mmenemo ndithu chisangalalo chokha kuno kuti iyayi katswiri uja wafika, ndipo Mmawa akhala ndi mwambo woti anthu amene akufuna kukampasa moni akampase kuja ku Sunbed Hotel mu mzinda wa Lilongwe, ndipo loweruka akhala ndithu akuyimba ku Jokosivo Stadium. Ndine Paul Mlowoka kuchokera kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International Airport wa MBC. Munkhani za masewero, kampani ya Niko yakhazikitsa uniform ya timu ya dziko lino ya mpira wa manja pomwe ikukonzekera masewero opimana mphamvu ndi timu ya South Africa omwe akhaleko kuyambira kumapeto a mwezi uno. Mauniformuwa asokedwa mdziko muno ndi Lile Afonso. Prisma Jawa walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Amin Musa. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja la Netball Association of Malawi NAM lili mu mgwirizano ndi kampani ya Niko wa zaka zitatu ndipo ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha. Mkulu na zamalonda ku nthambi ya boma yona za masewero ya Malawi National Council of Sports Limbani Matola wayamikira kampani ya Niko pa luntha lake lokweza masewero wa mwa masiku oche patalengeza sponsorship imeneyi abweretsa uniform ya pamwamba kwambiri imene yapangidwa mu dziko muno ndi wathu Lile Afonso, kiti yabwino kwambiri zimene zikuyankhula kwambiri nkhani ya masomphenya a boma kuti titukule makampani athu m'Malawi muno. Mkulu wa zamalonda ku Niko Lorin Mulenga wati kampani iyi ndi odzipereka kuthandiza timu iyi kuti iyambenso kuchita bwino ngati kale. Lile Afonso ananena amene amayankhula kuti amene asoka ma uniform a Malawi Queens ndi atsikana achichepere ama community yathu. Nde ife ngati Niko ndife osangalala kwambiri kuti tatenga gawo kupanga empower our local designers komanso atsikana athu achimalawi. Mtsogoleri wa bungwe la NAM Vitumbiko Kubuduza wati izi zipereka mangolomera kuti timuyi pomwe ikupita mdziko la South Africa. Ndi mangolomeratu akulu amenewo ndipo ife tikuwafunira zonse zabwino pamene tikupanga build team ndi atsikana achichepere komanso kuwapanga kuwasakaniza ndi ma experienced players. Icho tikuona kuti awatsogolera njira komanso kuwaphunzitsa zina ndi zina. Timu ya Malawi isewera masewero opimana mphamvu ndi timu ya South Africa kuyambira pa 31 Oktoba mpaka pa 3 Novemba. Wokonza ndondomeko za chipani cha Malawi Congress MCP ku chigawo cha kumpoto Asujo mwa Rwanda ati kulimbikitsa achinyamata mdziko muno powapatsa zochita kuli ndi kuthekera kusintha makhalidwe awo. Amwa Rwanda anena izi pamapeto a chikho chawo chomwe anakhazikitsa kudera la mfumu ya Ikulu Kyungu mboma la Karonga. Lavu Moshawa wadzandiza mbiri. Adakhazikitsa mpikisano wa chikho mboma la Karonga masiku apitawa. Mpikisanowu tsopano wafika kumapeto. Masewolowa achitikira pa sukulu ya primary ya Changala pomwe timu ya Masado inagonjetsa timu ya Mwaulambo ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Poyankhula pamapeto pa mpikisanowu mlembi wokonza ndondomeko za chipani cha MCP ku chigawo cha kumpoto Asuzo mwa Rwanda anati chikhochi chathandizira kusintha makhalidwe pakati pa achinyamata chifukwa akhala otangwanidwa. Amarwanda anatinso ali ndi chikhulupiriro kuti umodzi ndi mtendere zipitirira pakati pa achinyamata ambomali pokhala ndi madera opanda ziwawa pa zisankho. Mtaraza chakwera akuyika chidwi kwa achinyamata kuti tizapanga empower
the empowerment imeneyo ndimene tikuchitika pano ndiponso mmene zili apa tidakaliso ndikupitirirabe kuti anyamata azikhala zochita. kansala wa dera la Rukulu a Gift Mwale anati mpikisanowo unali ofunika kuzindikiritsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa zisankho za chaka chamawa. Nkhani za mpira zimene zikumalimbikitsa anthu kumachita sensitize kuti tiyeni tonse tikalembetse kuti tikavote kuzasankha atsogoleri amene tikuwafuna. Mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP a Abraham Mankhwawa anayamikira Rwanda powapatsa zochita achinyamata ndipo wapempha anthu ndi omwe akufuna kuzapikisana nawo pa chisankho kuti awapatse achinyamata zochita m'madera awo ndi cholinga choti achinyamatawo apindule. Ndiponso mashado ansanga atisatengepo mbali kupanga zinthu zimene zizi even ma MP kumene amene ma MP azitengapo galo. Pakadali pano a group mwawembe amderali apempha Rwanda kuti abwerenso ndi mpikisano wina mtsogolomo. Mpikisanowo unali wa ndalama zokwana 500,000 kwacha. Timu ya Masado inalandira ndalama zokwana 200,000 kwacha pokhala akatswiri, ndipo timu ya Maulambo inalandira ndalama zokwana 150,000 pokhala achiwiri. Ndipo pomaliza nkhanizi naye nsomitu yake. Bungwe loona za chisankho la meki lati ndi lokhutira ndi unyinji wa anthu omwe ukulembetsa mkaundula wa voti mu gawo loyamba la kalembera wa chisankho cha chaka chamawa. Apolisi amanga mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati powaganizira kuti amakonza kupalamula mulandu waukulu. Ndipo bungwe la Copyright Society of Malawi kusoma lagawa ndalama pafupifupi 1 billion kwacha kwa anthu aluso mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.